Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Ача аалыҵ ахәԥса иахәаԥштәуп. Абри атәы рҳәеит ачаӡратә наплакқәа рхаҭарнакцәа. Дара аиҳабыра рахь аҳәара ҟарҵеит ари азҵаара иахәаԥшырц. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи Урыстәыла атуризм азы афедералтә маҵзура ахада Зарина Дагузовеи аилибакааразы амеморандум рнапы аҵарҩит. Еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, адраматург, актиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Анзор Мықәба 75 шықәса ихыҵит. Атәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп Инал Арӡынба. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Ари аусбарҭа иахьа уажәраанӡа напхгара ззызуаз Даур Ақаҩба имаҵзураҿынтә ихы дақәиҭтәуп, даҽа маҵзурак ахь ииагара инамаданы. Инал Арӡынба диит Аҟәа 1990 шықәса рзы. Инал Арӡынба Урыстәыла аҳәынҭқарратә абжьгаҩы ииашаҵәҟьа ҳәа ахьӡ ихҵоуп. 2018 шықәса рзы иара Урыстәыла зегьтәи апатриарх инапаҵаҟа иҟоу аҿар русқәа рзы ахеилак ахантәаҩыс дҟаҵан. Иара убас аус иухьеит асоциал-економикатә зҵаатәқәа рхырхарҭала СНГ атәылақәа аус рыцуразы Урыстәыла ахада идепартамент аиҳабыс. 2018 шықәса лаҵарамзанӡа СНГ иалахәу атәылақәеи Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи асоциал-економикатә зҵаатәқәа рзы аус рыцуразы Урыстәыла ахада иусбарҭа аусзуҩыс дыҟан. Инал Арӡынба 2017 шықәса рзы агәыҳалалратә еиҿкаара «Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа» аԥшьигеит. 2020 шықәса рзы «Аԥсны агәадура» захьӡу аҿар рнапхгаратә конкурс аԥиҵеит. 2021 шықәса инадыркны Аԥсны ахада Аслан Бжьаниеи иареи «Аԥсны аԥеиԥш» захьӡу аплатформа ҳаҭыр зқәу ахантәаҩцәа ҳәа иалхуп. Аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа диидикылеит 2018 шықәса раахыс Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыцхантәаҩы Аише Џьихан Сулҭаноглу. Аиԥылара далахәын адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Џьихан Сулҭаноглу аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иалҳәеит аиԥыларазы, иагьазгәалҭеит ԥхынҷкәынмза 7-и 8-и рзы зымҩаԥгара згәаҭоу Жәларбжьаратәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа 55-тәи рраунд аламҭалазы излацәажәаша азҵаарақәа шыҟоу. Кавказ иахьаҵанакуа ашәарҭадареи аҭагылазаашьа аҭышәныртәалареи рзы Женеватәи аиҿцәажәарақәа имҩаԥысуеит жьҭаарамза 2008 шықәса раахыс. Ҳаамҭазы Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи рыбжьара адиалог ахьымҩаԥысуа Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҟны заҵәык ауп. Иара убасгьы арҭ аиҿцәажәарақәа ирылахәуп Урыстәылеи Америкеи, ООН-и, ОБСЕ-и, ЕС рхаҭарнакцәагьы. 55-тәи араунд аҿы изхәаԥшраны иҟоу азҵаарақәа ирзааҭгылан аԥыза-министр Александр Анқәаби Жәларбжьаратәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыцхантәаҩы Аише Џьихан Сулҭаноглуи, иара убас амиссиа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Хаилу Мамои реиԥылараҿы. Иалкааны иазгәаҭан Жәларбжьаратәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа ари Аԥсни Қырҭтәылеи рполитикатә еизыҟазаашьақәа рылацәажәарҭа ҭыԥ хаданы ишыҟоу. Аиԥылара иалахәыз ирҳәеит акоронавирус иахҟьаны адунеи аҿы иҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ҷыдала иазааҭгылан Аԥсны амедицина иамоу алшарақәа. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит, жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа Аԥсны ауааԥсыра ргәабзиара ахьчара аус аҿы рлагала акырӡа шаҵанакуа. Асоциал-гуманитартә проектқәа рганахьала аусеицура рӷәӷәатәуп ҳәа еибырҳәеит аиԥылараҿы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идикылеит Урыстәылатәи Афедерациа аекономикатә ҿиареи атранспорт аминистрреи рхаҭарнакцәа. Урыстәылатәи аспециалистцәа рделегациа напхгара аиҭоит аекономикатә ҿиаразы ҷыдалатәи апроектқәеи апрограммақәеи рдепартамент аиҳабы Витали Гудин. Аусутә еиԥылараҿы ирзааҭгылан Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программала имҩаԥысуа апроектқәа ргәаҭарақәа рылҵшәақәа ртәы. Аусутә еиԥылара ҳәаақәирҭагӡаны иазааҭгылан 2022-2025 шықәсқәа рзы иазгәаҭоу асоциал-економикатә ҿиаразы апрограммагьы. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи Урыстәыла атуризм анапхгаҩы Зарина Дагузовеи аусеицуразы амеморандум рнапы аҵарҩит. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит аԥхынтәи акурорттә аамҭа алҵшәақәа ртәы. Иара убас ирзааҭгылеит атуристцәа рыԥсшьаразы иманшәалоу аҭагылазаашьақәа рыԥҵара иадҳәалоу азҵаарақәа. Урыстәыла атуризм анапхгаҩы Зарина Дагузова илҳәеит, даҽа тәылак аҿы зыԥсы зшьо Урыстәыла атәылауаа ршәарҭадареи рыԥсшьара аамҭеи ишахәҭоу аиҿкаара акыр ишхадоу. Аиԥылараҿы Ҭемураз Хышба Зарина Дагузова лахь ааԥхьара ҟаиҵеит акруизтә ӷбақәа Аҟәатәи апорт аҿы иааҭгылаларц азы. Убри аан Аԥсныҟа иаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара еиҳахарц алшоит, иҳәеит Ҭемураз Хышба. Аԥснытәи апатриоттә уаажәларратә еидгыла, абас ахьӡуп аоппозициатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи иаԥырҵаз аиҿкаара ҿыц. Уи иалалаз апартиақәа рхаҭарнакцәа русура ҳәаа ақәызҵало декларациа рнапы аҵарыҩуеит. Ауаажәларра политикатә платформа ҿыц ахықәкы иазԥхьагәанаҭо ауснагӡатәқәеи ртәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аиԥылара аартуа ауаажәларратә еиҿкаара аидгылара ахантәаҩы Кан Кәарҷиа иазгәеиҭеит ари аиҿкаара ҿыц иаарту ауаажәларратә политикатә платформаны иҟоуп ҳәа. Иахьа ари ҵаҵӷәыс иамоу, иахьатәи аҩныҵҟатәи ҳполитика, анҭыҵтәи аполитика, аекономика, асоциалтә политика, аха зегьы иреиҳаны проблемас иахьа ҳара иаҳбо аидеологиоуп. Иахьа иахагылоу Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабацәа абри аидеологиа ишакәым иазныҟәошәа ҳбоит, иаӷрагылазшәа ҳбоит. Аиԥылара иалахәыз апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа рықәгыларақәа рҟны иҟоу аҭагылазаашьа алҵшьас ирбо амҩақәа ртәы иалацәажәеит. Урҭ ргәаанагарақәа рыла аҳәынҭқарра аргылараҿы аҭакԥхықәра зегьы еицрыҵзароуп. Иахьа политикс зхы зхыԥхьаӡо, раԥхьа днаргыланы ихы акәӡам дзызхәыцша, раԥхьа инаргыланы иуаажәлар дрызхәыцроуп. Абри уа еиԥш ахәыцра, сгәы иаанагоит, сҩызцәагьы убас иҟоуп, абри еиԥш иҟоу ахәыцра даараӡа, ачҳарагьы даараӡа иааҳарԥшит. Уи амҩа илҳхыз иахьа уажәраанӡа ҳаанагон, иахьа уажәраанӡа ачҳара аарԥшны ҳааиуан, аха ахаҳә егьа уршыр итҟәацыр алшоит. Убри ачҳара хәыҷӡак иаҳбоит, ҳабжьы ҳмырдур, ҳаидымгылар, Аԥсны аҭоурых, Аԥсны аҭагылазаашьа, ажәлар рҭагылазаашьа даара иуадаҩхоит. Иакәу аидгыла алахәылацәа иахьатәыла ахадара имҩаԥнаго аполитикатә курс иӷәӷәоу аҳәынҭқарра аргылара иацхрааӡом ҳәа агәаанагара рымоуп, шьаҭанкыла аԥсахрақәа рымҩаԥгара аҭахуп ҳәа азгәарҭеит. Абхазия — это демократическое, свободное государство во все времена. В Абхазии народ Абхазии всегда свободно выражал свою точку зрения. Особенно, когда это касается народа, страны, независимости. Конечно, в этих условиях нашлись те, и мы в том числе, кто стал выражать своё несогласие с тем, что происходит, что отсутствие реформ, отсутствие изменений, что жизнь простых граждан стала ухудшаться. Мы видим, что нет дороги, нет пути и нет даже желания к развитию. Есть какие-то декларативные вещи, некие мегапроекты, которые находятся за пределами то президентского срока, то каких-то линий здравого смысла. Аихшьалақәа ҟаҵо аҵыхәтәаны аизара алахәылацәа аҳәамҭа рыдыркылеит. Объявляем о своём намерении координировать усилия с целью противодействовать политически, идеологически и экономически необоснованным, а зачастую антинародным проектам действующей власти. Мы призываем послевоенное поколение профессионалов и патриотов включиться в процесс сохранения и реформирования государства. Пришло ваше время сформировать и выполнить новую повестку для Дня Абхазии. Обращаемся ко всем неравнодушным гражданам страны, независимо от их политических пристрастий и национальной принадлежности, поддержать нашу инициативу. Всё нормально. Анаҩстәи русуратәы инарҭбааны иалацәажәараны иҟоуп имҩаԥгахо апресс-конференциаҿы. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ача аалыҵ ахәԥса иахәаԥштәуп. Абри атәы рҳәеит ачаӡратә наплакқәа рхаҭарнакцәа. Дара аминистрцәа реилазаарахьы аҳәара ҟарҵеит уи азҵаара иахәаԥшырц. Ача ахәԥса ацлара мзызс иамоуп уи амарҭхәқәа рыхәԥса ашьҭыҵра. 2019 шықәса рзы ача аалыҵ ахәԥса 24 мааҭ рҟынӡа ишьҭыҵит, уи аахыс иара аҽамԥсахӡацызт. Ааигәа аҭыԥ змаз ахәқәа рхалара ачахәԥса ацҵара азҵаарагьы цәырнагеит, уи иахҟьеит ачашыла ахә акырынтә иахьеиҳахаз. Аҳҭнықалақь аҿы ачаӡра знапы алаку ахатә наплакқәа маҷым, урҭ рыбжьара иҟоуп иҳәынҭқарратәқәоугьы. Дара рахьтә ҳаамҭазы аус зуа чаӡырҭак ауп. Уаҟа аусуразы алшарақәа зегьы аԥҵоуп, аха аалыҵ аҭиразы иахьнарго аҭыԥқәа маҷны ирзалхуп. Аҟәатәи ачаӡырҭа азауад аномер 2 адиректор Ҭемураз Ченгелиа иажәақәа рыла, дара хықәкыла зымаҵ руа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рымацара роуп. Адәқьанқәа рахь раалыҵ наргартә алшара рымам. 400 кьыла ача ҳӡит, аҳәынҭқарра обиектқәа роуп обслуживание иаҟаҳҵо. Азауад ҿыцуп, ҿыцны идыргылеит. Аӡыгақәагьы бзиоуп, апечқәагьы бзиоуп, амешалкақәа иҟоу зегь, џьара оборудование зегь ҿыцны иҟоуп. Аха ареализациа ҳамаӡам. Ареализациа ҳаур егьырҭ обиектқәа, аҳәынҭқарра ртәы обиектқәа ара имаҷымкәа иҟоуп. Ҳара иҳамоу маҷуп. Ача ахәԥса иаарласны ианацымла, ҳусура аанкылоит. Амарҭқәа зегьы рыхәԥса иацлеит, аха ашәалахәы маҷхеит. Ас аус ҳзуӡом, рҳәоит анаплакқәа реиҳабацәа. Аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп. Ахәқәа духеит, ачашыла ахә иацлеит, адрожж ахә ацлеит, аџьыка ахә ацлеит. Арахь аус иаҳуа иҭҳажьуа инаалаӡом. Анаплакы ахьтәычарыц аиҳабы Нона Ҷантуриа иазгәалҭеит, ача ахәԥса 28 мааҭ рҟынӡа ишьҭыҵыр шалшо. Ахәԥса ашьҭыхра мап ацәкхар, аҭагылазаашьа уадаҩ ҳҭанаргылоит, уимоу, ҳусура аанкылахар ҟалоит, лҳәеит аусҭкылаҩ. Уахыки-ҽнаки рылагӡаны араҟа ирҵоит 2000 цыра инарзынаԥшуа ача аалыҵ, зегьы адәқьанқәа рахь инаргоит. Ачаӡра шьыжьнаҵы ихацдыркуеит, ачаӡҩцәа амажәа еихшаны аҭрақәа ирҭарҵоит. 680 грамм ҟаҳҵон. Анан иагапануп, аха ҳаргьы нас игәаҳҭалоит убас. Ианагхалак асынтәа иацаҳҵоит. Ача нас уажәы иныҟаҳҵо 85 кьыла роуп иҟаҳҵо. Убри авагонк ҳарҭоит, убра иалҵуеит 200 хәыҷык инареиҳаны ача, 205-еи 210-еи рҟынӡа абас ача алҵуеит. Ҽынла убарҭ реиуа авагонқәа ԥшьба ҟаҳҵоит. Еиуеиԥшым ахкқәа ҳӡоит, фински ҳәа иҟоуп ача, бородински, абатон. Амарҭқәагьы рыхә иацлеит, ачашыла ахә иацлеит, ахәша ахә иацлеит, аусуцәагьы аԥара руҭароуп. Ача ахә иацумҵар ада ԥсыхәа амам ҳәа сгәы иаанагоит. Аусҭкылаҩцәа ражәақәа рыла, ачахәԥса ашьҭыхразы иахәҭоу ақьаадқәа зегьы еиқәыршәаны аминистрцәа реилазаарахь ирышьҭхьеит. Ари азҵаара уаҟа иахәаԥшраны иҟоуп, анаҩс ирыдыркыло аӡбамҭа ауп изхьыԥшуа ача ахә ашьҭыҵра, макьаназы ахә шыҟац иаанхоит. Фатима Гергиԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра араионқәа зегьы ирзыршит ҿыц иҭыжьыз ашәҟәи аусуратә тетрадқәеи. Арҵага шәҟәы еицаҳҵап аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа аҩбатәи акласс аҵаҩцәа рзы иацу арҵага методикатә комплектқәагьы аусуратә тетрадқәеи. Ашәҟәы еиқәыршәоуп ахәыҷы игәаԥхартә еиԥш, ԥшшәы рацәала иҟоу асахьақәа рыла, истандартым аметодикала иҩуп. Тиражла 600 цыра ыҟоуп. Иара убас араионқәа ирыҭан еиҭаҭыжьыз аусуратә тетрад «Ҳазну адунеи» ахԥатәи акласси аиҵбыратә классқәеи рзы ахыԥшылаҩыреи. Тиражла 3-3 нызқь рҿынӡа. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҩбатәи аетап ашәҟәқәа ааит Урыстәылантәи аҭыжьраҟны иҟаз. Уи раԥхьаӡа инаргыланы сазааҭгылар сҭахын, аԥсуа бызшәа еицаҳҵап, аԥсуа бызшәа аҩбатәи акласс азыҳәаны аметодика ҿыц ала еиқәыршәоу, истандартым, Ада Алексеи-иԥҳа Кәарҷелиаԥҳа иҭлыжьыз ашәҟәы ҭыжьны, 600 цыра раԥхьатәи етапны иааит. Иахьа араионқәа зегьы ирызшахоит. Уи еиҭахгьы сазааҭгылар сҭахуп, иаԥсуам ашколқәа рзыҳәаноуп. Ари иара ашәҟәы еиԥш иацуп аусуратә тетрадқәа, аномер 1, номер 2, секторла иҩшаны. Ҳгәыӷуеит, ашкол хәыҷқәагьы ргәы иахәап ҳәа, избан акәзар, ашәҟәы иахьатәи аамҭа азыҳәан иақәшәо асахьақәа рыла, иара асахьақәа реиԥшгьы, иара ахәыҷы изнагашьа ирхәмарны, азнеишьақәа рыла еиқәыршәоу шәҟәуп. Убри аҟнытә арҵаҩцәагьы, аҵаҩцәагьы ргәы иахәаны, аԥсуа бызшәа аӡыргараҿы, арҿиараҿы цхыраагӡа бзиа ахоуп ҳәа ҳахәаԥшуеит. Лара автор ишазгәалҭо еиԥш, ари ашәҟәы аҩбатәи акласс азыҳәан ауп, аха егьырҭ аклассқәа рзыҳәангьы аиқәыршәара аус хацыркхоит, ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи ҳәа убас апараллелқәа зегьы еиқәыршәаны иҟалоит. Иара аҭыжьра аҟны Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ацхыраара ҟанаҵеит, аминистр иабзоурноуп ишҭыжьу, ари нахысгьы адгылара ҟанаҵоит арҭ русқәа рҟны, избан акәзар, ҳазегьы иахьа адунеи аҿы ҳалкааны ҳҟазҵо ҳаԥсуа бызшәоуп. Ҳаԥсуа бызшәа ихаҳамҳар, ашкол аҿы хәыҷбаҳчаҿы идаҳмырҵар, иахьа даара арыцҳара ду ҳақәшәар ауеит. Убри аҟнытә, ари нахысгьы ашәҟәқәа рҟыноума, иара методикатә знеишьақәа рҟыноума, ацхыраагӡақәа роума арҵаҩцәа рзыҳәан, аҵаҩцәа рзыҳәан, адгылара ҟанаҵо, даҽазныкгьы исҳәар сҭахуп. Иара уи адагьы иахьа иҭыжьуп, иаагоуп Урыстәылантәи аусуратә тетрадқәа актәи акласс азыҳәан анбан аҟны цхыраагӡас ахархәара зауа, уи номер 1, номер 2, номер 3, номер 4, ԥшь-номерк ыҟоуп, урҭгьы иахьа араионқәа зегьы ирызшахоит. Жәаҳәарада, азҵаара цәырымҵыр ауӡом, хәыҷык ихшәаны ашара ҳаҿуп, аха уи еиҳарак изыхҟьаз ҳазегьы иаадыруоуп, Урыстәыла изныкымкәа-ҩынтәымкәа локдаун ҟаҵаны аусҳәарҭақәа, аусбарҭақәа ркын, иара азауадқәа, аҭыжьырҭақәа, аҩнқәа рҟынгьы урҭ ирхьымсыр ауӡомызт, убри инамаданы хәыҷык ҳадхалеит, аха ус шакәхалакгьы ҳгәыӷуеит, аҵаҩцәагьы, арҵаҩцәагьы ҳрыхьӡеит ҳәа, ахархәараҿы ацхыраара дуӡӡа ҟанаҵап ҳәа. Даара ицхыраага бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, алҵшәақәа аԥхьаҟа иаҳнарбозар акәхап, избанзар иара ашәҟәы иацуп аусугатә тетрад ҳәагьы. Ари, хымԥада, аԥсуа бызшәа аҵара иалаго аҩбатәи аклассқәа рзы иаԥсыуам ашколқәа рҿы ицхыраагӡоуп. Абас еиҿкаауп ашәҟәы, ирацәоу акраскақәа рыла иԥшӡаны, азҵаарақәа рҭак ҟаҵо, ахәыҷқәа дара-дара еицәажәо, аҭак шыҟарҵаз уахәаԥшны иубо, абалқәа ухала иқәыргыло, иузыҟамҵаз даҽазнык уахәаԥшуа, атетрад иахьа иаганы аҩра инаркны, ирацәоуп аус зларуша, иахьатәи аамҭа ишақәшәо, иахьа ишыжәдыруа еиԥш, адунеи аҿы зегьы иҽаԥсахоит. Уаанӡа иахьатәи, уаҵәтәи зегьы, хымԥада, аамҭа ишақәшәо уазнеироуп. Ирацәоуп ацхыраагӡақәа ԥхьаҟагьы иаҳҭаху, аха ари зегь раԥхьаӡа иргыланы, даара иманшәалоу, краскала иҭәу ахәыҷқәа рзы аҳа, ахәыҷы иаҳауа аҵкьыс данахәаԥшуа, иаҳа игәникалоит. Ишәымдыруа, аҩбатәи аклассқәа убас иҟоуп, иаԥсыуам ашколқәа рҿы, ахәыҷқәа рхы иадырхәап ҳәа сгәы иаанагоит, уаҟа аԥсуа хәыҷқәагьы рацәоуп, аԥсшәа зымҳәо, егьырҭ амилаҭ еилаԥсақәа рҿы, убас ухы иаурхәаша, ицәгьамкәа, ажәақәа уаҩы ихаҿы иааиша, ибз ала ииҳәаша, сахьала иибаша ажәақәа рыла еиҿкаауп, иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп, хымԥада, араҟа шықәсык аҟара аус анадҳалалак лҵшәагьы ҳнарбозар акәхап, шаҟа ҳҭаху, ишаҳҭаху зегьы хыԥхьаӡарала иахьа еиқәыршәа иҳамамзаргьы, ҳазхәаԥшуаша ашәҟәы ахьҳауз, убри даара игәахәагоуп. Еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, адраматург, актиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Анзор Мықәба 75 шықәса ихыҵит. Аиубилиар дидикылеит Аԥсны акультура министр Гәдиса Агрба. Анзор Мықәба аԥсуа сахьаркыратә литературеи атеатри бзиа избо зегьы деицырдыруеит инапы иҵишьхьоу апрозатәи, адраматургиатәи аԥҵамҭақәа рыла. Акультура министр Гәдиса Агрба аиубилиар дидныҳәало иазгәеиҭеит иара иаԥҵамҭақәа лагала дуны ишыҟоу аҟазара аус аҿы. Аџьабаа даара пату ақәаҳҵоит, убри шәус азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, насгьы гәык-ԥсыкала ибзиахьашьа зегь раԥхьаӡа ҳазҭагылоу аамҭа дырны агәабзиара, ақәҿиара дуқәа. Анзор Мықәба аминистр иҭабуп ҳәа иаҳәан иазгәеиҭеит ҳаԥхьаҟагьы инапы злаку аус ишациҵо атәы. Абзиарақәа Анцәа ишәаҭәеишьааит. Акультуроуп амилаҭ дзырызго, убырҭ зегьы иахагылоу шәара шәоуп, шәахагылара амшьҭа бзианы, ҳкультура ҿиуа, ԥсышрақәак ыҟазаргьы убри зегьы рҽырԥсахуа акаҿы ҳазгылоу Анцәа иаҳаиҵа. Анаҩс аминистри Анзор Мықәбеи аҟазара иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит. Анзор Мықәба иааԥсара ахьынӡаҟоу бзиан ирдыруеит алитераторцәа. Иахьа ииубилеи ыҟоуп ҳҩыза бзиа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла еиҳабыс иҟаз, аԥсуа театр аҿы зҩымҭақәа рацәаны иқәдыргылахьоу Анзор Кәакәа-иԥа Мықәба. Анзор Мықәба ҳаԥсуа доуҳатә культураҿы, ҳлитератураҿы, ҳатеатр аҿы илшахьоу даара ирацәоуп. Уи иаԥиҵеит имаҷымкәа ахаҿсахьа бзиаӡақәа ҳаԥсуа ҭоурых аҿы ахааназы иаанхартә. Иахьа Анзор Мықәба алитератураҿ иҟаиҵахьоу ҳаналацәажәо, зегь раԥхьа иргыланы ҳара зыӡбахә ҳҳәо уи идраматә ҩымҭақәеи иповестқәеи иажәабжьқәеи роуп. Аха убырҭ иаарывагыланы даараӡа акыр аџьабаа ибахьеит аҭоурыхтә публицистикаҿы. Иахьа ҳаԥсуа ҭоурых ииашаҵәҟьаны алитературахь ииаганы аԥсы хазҵаз ашәҟәыҩҩцәа рыхьӡ анаҳҳәо, Анзор Кәакәа-иԥа Мықәба зегь раԥхьаӡа дҳаргылоит. Аиубилиар Анзор Мықәба иҳәеит, 75 шықәса аԥсуа изы ишықәра дуум. Ус анакәха, ҳаԥхьаҟа ҳаԥсуа литература аҩымҭа бзиақәа рыла ирбеиап ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ԥҵарамза 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 4-10, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Анаҩс аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.